Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron arideng pen Mukak Library lapen Employees Association asai hem kekim ponji aphan long-e kesom pon. Niphai 20 arni Dongmukak ahithi adung Habiram Rongphar arong along Mukak Library lapen Employees Association atum ahin pen EM Lunsing Teron along kehang pon asai ahem long-e kesom pon. Lasonsi KEA amaiphu Dhoniram Hanse lapen KEA kongchunbang Sarsing Taro labangso asai hem kepi pon lake PNRD department ahin pensi lakh 20 atangka panongsi pi ponlo. Labangso asai ahem tongsekot pen patang ponji aphansi Bidorsing Tokbi aphan arpu pek pon. Lasonsi lakha 15 Mahamaya constituency arlo Dongmukak ahithi along tame lakh 10 market shed ahem kekim ponji aphan EM Lunsing Teron ahin pen long-e kesom pon. Labangso asai along alohi aman pen Biren Singh Teron, Dongmukak Municipal Board Chairman, Rebecca Engtipi, Dokmoka Municipal Board Vice Chairperson, Ward Commissioner lapen Employees Association atum do-an atum chetongdun. Lapuson asai kedeng pi pon apot Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron aphan akero pi pajir pon. Lapen aphi thu Kauri Pahar Adivasi Christian Community atum ahin pen patir pi ponsi rong asar lapen BJP klembang atum ahin pen EM Lunsing Teron aphan kachopha pon. Labangso kachopha pon lake Kauri Pahar Adivasi arat atum church ahem kaheno lapen ajok non repairing keklem ponji aphan choningri dun rinti. Lasonsi EM Lunsing Teron ahin pen nangklem pi pon vekpo pusi lamchak chipi tekanglo. Lapen BJP aphan pahai vek nangpo pusi choningri tekang. নাম মই নকম এতিয়া, নহ'লে নোকোৱাকেইটাতো খং উঠিব না। চবতো পোৱা নাই একেবাৰে, কিন্তু যিটো পাইছে, আমি চৰকাৰ হোৱাৰ কাৰণে পাইছে। 25টা যিটো আপোনালোকৰ গাঁৱৰ কাৰণে পাইছে, এইটো ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি চৰকাৰ হোৱাৰ কাৰণে পাইছে। গতিকে আকৌ পাবলৈ হ'লে আমি আকৌ চৰকাৰ আমি গঠন কৰাব লাগিব, হয়নে নহয়? তেতিয়াহে 25টা নহয়, আকৌ 25টা আহিলে 50টা হৈ যাব। এইখিনি আপোনালোকৰ হাতত কিন্তু। 2012 aningkan pen kekim Tirkim along model school nonpu ta tangte ansi habit chemandet. West Karbi Anglong pherangke abitung atum pen kahumri dam ahut Tirkim along model school osomar lo kacharli adim ningkan 10 plengdet ta kekim kerang tangtesi habit kemansi thekdamlong. Nijang Karbi Anglong Hamren pen kahelo kilometer 17 bak doji along Central pen kacharli a-osomar atum aphan aphrang kedun-et nangji pura Central pen model school Karbi Anglong arat aphan piponlo. 2012 aningkan pen kim pangchengponlo. Pining 2022 anke ningkan 10 lo, bonta school ahem ketangji kalisi habit chemandetlo. Karbi Anglong kethe kiding atum labangso ahem patangtelo ma? Komantusi patangpo? Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang aphanta labangso school ketangtedet aputhak lamthe paklanglo. Lapen netum chesongpiklo. School ahem tangte tik ke chesongponbomji pusi ningjepon. Lasi prapjin pen kapatang serakji aphansi choningri padoponlo. Rongthom arat atum lo kacharli adim kesung thektik. Tirkim Langmet pen chenglok Tebok Terai arong atum kacharli adim kadure thetan. Athe Hamren anle damji pusitame heloving. Lasi tongsekot pen nangpatang pivek nangji pusi choningripon pado. Ladak labangso school along nelitum vang nangkok alamthe ke lapuson helo. Je kedamtang ningkan 2012 aningkan pen pini 2022 anta labangso school ahem tangte. Ketang kali, non anta adim anta kangram thulo. Pi apotsi laso school tangtedet ma pusi nelitum rong asor je Tirkim, Langmet lapen Vodilar la-an a-osomar kapacharliji ahem si ladak nangsik pitanglo. Sitame laso nangsik pilo pu office ta non anta nangpetangtedet abangke nelitum la center sitame netum ining duklo. Lasi laso apotsi netum nening kangsamse si laso school mantusi nangpetangji ma pusi netum ke laso school kapetangji aphansi netum ke kaiketa chonghonglo, bonsita non an arni sita nangpetangte. Lake laso school ketangte ajoine ke la netum center hini kethom ba center phli pho angbong sitame netum akesung ke lahelo. Athe lo kacharli adim jongsi mesensi pulote monit konatsi lo kacharli nangji pulo ma pulote isi school mesen nangji, laso school mesen nangji pu aphansi laso school model school sitame ladak, laso school nangpanongsi ladak longlo sitame central scheme set pule non an laso school tangte puke kopuson lo ma pusi nelitum abangke nening duksi kachesong non an sitame ingtontedetlo. Kedamtang sitame labangso memorandum kepiji aphan itum dharna sita do. West Karbi Anglong Ronghang Rongbong along botor sarpo karkli kedo ahong pharla ting lapen aklong kevak Karbi Anglong Autonomous Council pen kelangle. Karbi Anglong kachari a Non Parivartan Sorkar pu ahut tame Ronghang Rongbong Karbi Recho Arnam Pharo arong along ke mesen atomon inghudamde. West Karbi Anglong along anong kachethangklong Ronghang Rongbong mate Rong Arak Karbi Recho arong along penang an Karbi Anglong Autonomous Council pen alon piponpiklo. Lapen Karbi Anglong along ke alon kedonai nangji adim lo, athe ladak ke Karbi Angbong pen manpeng kethenei adim Karbi Recho Arnam Pharo atum kedo adim. Son thakthaksi botor sarpo karkli ahut kedo ahong pharla nangraplo, bonta aphi kapamathu kavedet ajok aklong lapen tin an tame vaklaplo. Lasi tongsekot pen Karbi Anglong kethe kiding atum aphan nangkeselam pivekji aphan Ramsing Ronghang Karbi Recho pen pachinipon. Te lake ahok lo, kadokave nangtum theklong phrong lo, lasi alam ke ningje bomlo, lasi non la motor sarpo karkli adim, aklong ta la thengpi angkur timur ma rak-et lo, lapen ke angsong ta tin ta penalo, lasi la council asor, kachari council asor aphan choningri kangtung lo, ma choningri bomlo si prapjin pen nang la repair nangklan nangji pusi itum recho pen nanglok Arnam Pharo sonni atum anta lasonsi pupetlo, pubomlo. Lasi kan pinangpo pusi choningri bomlo. Nangtum aphan kai pen kechak tang dolo ma? Kechak tang ke doveklo kaita. Amat alak keklem keder ke prapjin lo. Si anivang ta bang dang nang lang amang do, lasi son thak thek ponlong pen lo, lasi la council asor koson ne kamatha ketong thelo ne, koson ne sta, alam ke itum repair prapjin pen nangklan pinangpo pusi. Komat abang pulo bangso nangkechak tang ke? Kechak ke la non chari bom MRA lo, EM lo, latum si kechak kang lo he.